Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан зҵаарак. Ҳазҭоу ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны ареспубликатә биуџьет иаланагало ашәахтәқәа реизгара аҭагылазаашьа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аилатәара артуа Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба дазааҭгылеит ҳазҭоу ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны ареспубликатә биуџьет анагӡашьа. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иааизакны араионқәа зегьы рҿы абиуџьет анагӡараҟны аиҵахара рымоуп. Ԥшьымзтәи арбагақәа рыла иара 27% рылоуп иахьынагӡоу, убри аан иҳәатәуп ҳтәыла араионқәа рҿы арбагақәа шеиԥшым. Аҟәа, Очамчыра, Гал араионқәа ааҳгозар, ари азҵаараҟны аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Бюджет Сухума, города Сухум, 27%, Гагра 16,5%, Гальский район 24%, Гудаута 21, Ткварчал 28. То есть во всех районах выполнение бюджета составляет мизер. Ну, два района немножко себя героем чувствуют, но я попросил бы их себя героями не чувствовать. Это Очамчира и Сухумский район, потому что их выполнение бюджета немножко выше, но оно зависело от тех факторов, которые от них практически не зависели. Это рыбная путина по Очамчирскому району и магазины беспошлинной торговли по Сухумскому району. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы министр Даур Кәырмазиа иажәақәа рыла, планла иарбаз 684 миллион ахаҭыԥан абиуџьет иахыԥхьаӡалоуп 653 миллион, 21 миллион рыла абиуџьет хаҭааӡам. Отставание от плана 31,4 миллиона, что составляет 95,4%. В динамике с прошлым годом отставание 21 миллион, выполнение 96,8%. По всем крупным налогоплательщикам по республике у нас отставание по сравнению с прошлым годом 152 миллиона рублей. Идут отставания по таким крупным налогоплательщикам, как «Вина и вода Абхазии», «Аквафон», «А-Мобайл», «Алхан», «РН» и так далее. Список довольно-таки большой. Поэтому надо детально изучать ситуацию и детально разбираться в наметившейся тенденции, принимать все необходимые меры. Аҟәа араион ҳалацәажәозар, анаплакқәа рҟынтәи абиуџьет иаланагало ашәахтә анагӡараз 122 миллион мааҭ агуп. Уи зыхҟьо анаплакқәа рҿы ахашәала ахьмаҷхаз ауп, иҳәеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра аинспекциа аиҳабы Баҭал Ӡаԥшьба. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ажәалагала ҟаиҵеит ашәахтә зымшәо анаплакқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥгалазар аҭагылазаашьа еиҳа ишеиӷьхоз. Необходимо разрешить администрации в целом, чтобы они имели право проверять предприятия, чего мы лишены, когда лет 15 назад мы проверяли предприятия, там, где у нас были вопросы, мы создавали комиссию, приходили на предприятие, разбирались и убеждались в том, что необходимо доплатить или там. А сегодня мы лишены этого права. Аилатәараҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳаҵалхратә еилакы акәзар, уи ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иажәақәа рыла абиуџьет иаланагалаз арбагақәа 120 миллион рыла еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Фактически поступило с начала года 547 миллионов. Это на 120 миллионов больше, чем поступило за прошлый год. Почему они больше, чем начисленные платежи? Потому что на конец года действовало ещё предоставление отсрочки, и часть платежей поступили уже в этом году. А это связано было и в основном с табачными изделиями. А если говорить о проблемах, то невыполнение, значит, акцизного налога и НДС, они в основном связаны, конечно, с реализацией алкогольной продукции. Иара убас иазааҭгылан ҳтәылаҿы 2002 шықәса раахыс ацәажәарақәа шцо акассатә аппаратқәа ралагаларазы. Аха иахьа уажәраанӡагьы уи шыӡбам атәы. Аилацәажәара аихшьаалақәа рыла аԥыза-министр иазгәеиҭеит ашәахтә ианаамҭоу изымшәо рганахьала аусурақәа шырӷәӷәатәу. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит ахашәалеи аныхтәқәеи адекларациа рзуразы азакәан апроект адкыларазы аԥшьгаратә гәыԥи гәыԥҩык адепутатцәеи злахәыз аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан ари азакәан апроект иаларгало арҽеирақәа. Ас еиԥш аилатәара мҩаԥган иҳаҩсыз амчыбжь азгьы, аха Жәлар Реизара, Жәларбжьаратәи, апарламентбжьаратәи аимадарақәа рзы аилак алахәылацәа рхыԥхьаӡара азымхеит. Убри аҟынтә аиҭакрақәа рзы аӡбамҭа рыдрымкылеит. Уажәгьы аилак аилатәараҿы иахәҭаз аквота рзеизымкит. Аиԥылара иалахәыз даҽазныкгьы ирылацәажәеит ирыдгало арҽеирақәа. Азакәан аханатә излаҳәо ала, амаҵурауааи адепутатцәеи рдекларациақәа харҭәааны аус ахьыруа аҭыԥ акадрқәа рҟәшахьы инаргароуп. Арҽеирақәа инарықәыршәаны, ажәалагала ҟаҵоуп адекларациа ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистррахь инашьҭызарц, анаҩс урҭ аусбарҭа официалтә саит аҟны ркьыԥхьразы. Аԥшьгаратә гәыԥ иалоу иазырыԥхьаӡоит ари азҵаараҿы адунеитә ԥышәа ахархәара аҭахуп ҳәа. Адепутатцәа ԥыҭҩык ргәаанагарала ари аус анапы ианҵатәуп Аԥсны агәаҭаратә палата. Аҩбатәи арҽеира зкуп адекларациа хазырҭәаауа иҭынхацәа рхашәалеи рныхтәи рырбара. Ари азҵааразгьы ҩ-гәаанагарак ыҟоуп. Адепутат Асҭамыр Лагәуа ишазгәеиҭаз ала, азакәанԥҵаратә аԥшьгаратә зин ихы иархәаны, Жәлар Реизара изаамҭанытәи аилатәарахь ахәаԥшразы ирыдигалоит азакәан аҩ-варианткгьы арҽеирақәа рыцны. Мы, воспользовавшись своим правом законодательной инициативы, будем выносить этот проект закона во втором чтении на сессию, и думаю, он будет поддержан, потому что мы долго достаточно о нём говорим, и уже, по-моему, всем всё понятно давно предельно. Я хотел бы теперь о поправках, о которых говорилось на прошлой встрече. Значит, были разные мнения, они и остаются. Для меня, в первую очередь, очень важной поправкой являлось понятие близких родственников и расширение круга декларантов. Есть и другое мнение, что это не совсем правильно, и надо, значит, вернуться к исходному варианту, как это было в самом начале, в представленном нашими коллегами проекте закона, где говорилось о, значит, чиновнике, его супруге и, значит, несовершеннолетних детях. Предлагаю сегодня не зацикливаться на этом вопросе, а вынести его, на мой взгляд, таким образом, если мы будем выносить его на сессию, в двух вариантах с двумя предложениями. И посмотрим, ну, парламент поддержит одно или второе, значит, предложение, где будут расширены круг декларантов, включая близких родственников, и где не будет такого расширенного круга. Лаҵарамза 15 рзы, 80 шықәса ҵит Аԥсны иналукааша ауаажәларра политикатә усзуҩ Константин Озган диижьҭеи. Константин Озган иԥсҭазаара зегьы азкын ижәлар рымаҵ аура. Шықәсы рацәала аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы амаҵуратә ҭыԥқәа аникылахьан. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа зегьы активла дрылахәын. Иџьабаа ахәшьара ҳаракы арҭахьан Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьала. Ианашьоуп аорденқәа Аҳаҭыртә дырга, Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Леон иорден. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Константин Озган изку Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи адырраҭара. Аԥсны русура иацырҵоит Урыстәылатәи афедералтә амедицина-биологиатә маҵзура аҳақьымцәа. Дара иахьанӡа ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу агәаҭарақәа мҩаԥыргахьан Галеи, Тҟәарчали, Очамчыреи, Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны. Иара убас ареспубликатә ихәышәтәырҭаҟны иалагеит хәыда-ԥсада ауааԥсыра ршьа агәаҭара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәылатәи амедицинатә мыругақәеи аҳақьымцәеи ареспублика ахь раара алыршан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путин иареи аиԥылара аан ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны. Аҳақьымцәа инарыгӡо аус акыр ихадоуп ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу ашьақәыргыларазы. Дара игәарҭоит агәы, аҷаҷақәа, арԥҳа, аца, ахаԥыц, аблақәа, еилыркаауеит ауаҩы ишьақәыӷәӷәара зеиԥшроу. Арҭ аусқәа зегьы нарыгӡоит хәыда-ԥсада. Ачымазара зеиԥшроу азы иҟарҵо алкаақәа рылоуп аҳақьымцәа ауаҩы ихәышәтәра ишалаго. Иахьазы Аԥсны агәыхьчымазареи ашьеикәшара ԥсыҽи еиҳа ауаа ирылаҵәаны иҟоуп ҳәа рыԥхьаӡоит Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Медицинский отряд представлен из маммографического комплекса, рентгенологического комплекса и передвижной лаборатории. Если врачи выявляют там патологию, они отправляют пациентов в штаб, дальше они из штаба перебазируются к главному врачу, или мы их забираем в подведомственные организации ФМБА России. Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аҟәа аус руеит даҽа ҩымчыбжьа, анаҩс дара убасгьы ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәарҭараны иҟоуп Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы. Иахьа убасгьы ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны иалагеит хәыда-ԥсада ауааԥсыра ршьа агәаҭара. Уи хықәкыс иамоуп ауаҩы гепатит ҳәа захьӡу ачымазара ицәа иалоу-иаламу аилкаара. Ас еиԥш агәаҭарақәа ирыцҵахоит даҽа ҩымш. Арҭ аусқәа мҩаԥнагоит ареспубликатәы ацәа-венереологиатә диспансер аҳақьымцәа. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа диижьҭеи сынтәа 145 шықәса аҵра инамаданы, ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа иаздырхиаз рхатә программа рыманы иаҭааит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи. Амузеи аҟны ахәыҷқәа ишырԥылаз атәы Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ирҿиаратә ҭынха аԥсра ақәны ишыҟам даҽазныкгьы идырҵабыргуеит арҿиаҩ аԥҵамҭақәа аҷҷаҳәа ирыԥхьо еиҵагылоу аҿар. Ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа апоет иҩны иаҭааит рхатә программа рыманы. Дара ирыԥхьеит Дырмит Гәлиа аԥсадгьыл, аԥсабара уҳәа ирызкны иаԥиҵаз ажәеинраалақәа. Ахшыҩ уасхырҩаш, аҵара убра ишьақәырӷәӷәоуп. Ауасхырԥадазар аҩны шәарҭа дууп. Хшыҩда амч ду ауаҩы дҭанархоит, ахшыҩ амч еицызар, нас уаҩы дҭанархоит. Ҵарада ахшыҩ, дырҩегьых цыргәа дууп, хшыҩда аҵара мыцхәы ишәарҭа дууп. Аҩы зжәыз ауаҩы мыцхәы ацәажәара игәаԥхоит, мыцхәы зҳәаз ауаҩы шьарда џьара деилагоит. Аԥсны жәлар рпоет иҩны музеи аусзуҩцәа аҵаҩцәа ирзымҩаԥыргеит аныҟәара. Дара идырбан Дырмит Гәлиа иусумҭақәа, ипортретқәа, ибиустқәа, ихатә маҭәарқәа, иара убас амузыкатә инструментқәа, амилаҭтә костиумқәа уҳәа аҭоурых змоу аекспонатқәа. Ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа ахьаԥиҵоз ауадаҿы ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәоз азҿлымҳа раҭаны иазыӡырҩруан, насгьы зегьы еицҿакны аԥҵаҩ иусумҭақәа ирыԥхьон. Умаҭәақәа ршәаны, иаарласны иршәҵала, ҳәацра лахыҳәаны, крыф-акрыжә узхара, нас ашкол ахь уцала. Ашкол хәыҷқәа зманы Дырмит Гәлиа иҩны музеи иаҭааз арҵаҩцәа иазгәарҭеит еиҿыркааз аусмҩаԥгатә хықәкыс ишамаз аԥсуа литература ауасхыра зышьҭазҵаз арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа ахәыҷқәа радыԥхьалареи агәыбылра дыркреи. Сынтәа Аԥсны зегьы, ашколқәа зегьы иазгәарҭоит Дырмит Гәлиа 145 шықәса ихыҵра. Иара убас ҳара ҳашкол «Альфагьы» иазгәарҭеит ари. Убасҟан убра зҽалазырхәыз убас раҳҳәон, еиҳа ибзианы зхы аазырԥшуа зҽалазырхәо Дырмит Гәлиа имузеи ахь шәаҳгоит ҳәа. Уи дара рзы ҳа ҳамҭа дуны иҳаԥхьаӡеит. Убра ибзианы зҽалазырхәыз иазаҳаԥхьаӡаз иахьа абрахь иҳаманы ҳааит. Иахьа ԥсышәала ҳзырцәажәоз ҳашәҟәқәа зегьы рыӡбахә ҳҳәеит ари ҳалагаанӡа, ҳашколқәа зырцәажәоз, ҳашколқәа еиҿызкааз, абри зегьы рхықәкы аҭоурых ахәыҷқәа ирдырра азыҳәа инарҵауланы, нас иара иҩымҭақәа ахәыҷқәа ирызку араҟа идҳарҳәеит. Аҩны музеи иаҭааз ахәыҷқәа ирбаз-ираҳаз ргәалаҟаны ианцозгьы арҿиаҩ иажәеинраалақәа ишрыԥхьоз ашҭа иҭыҵуан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Конев 2019 Европатәи ашьапылампылтә чемпионат мҩаԥысраны иҟоуп Ашьхатә Ҟарабах аҳҭнықалақь Степанакерт, рашәарамза 1 инаркны 16-нӡа. Ҳтәыла уи ахаланархоит. Ҳкоманда раԥхьатәи аиҽеизгарақәа мҩаԥнагеит лаҵарамза 15 рзы. Убасгьы ихыркәшахеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионати ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿагаразы ахәмаррақәеи. Урҭ рҟны аиааира згази Аԥснытәи акоманда аҽеизгарақәа шымҩаԥысуеи ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ихадоу атемахь ииасаанӡа апресс-конференциа алахәылацәа ирҳәеит ишхыркәшахаз ашьапылампыл азы Аԥсны 26-тәи ачемпионат. Убасгьы лаҵарамза 14 рзы ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿагаразы аҵыхәтәантәи ахәмарра мҩаԥган. В чемпионате Абхазии у нас участвовало шесть команд. Чемпионом Абхазии стал футбольный клуб «Нарт». Второе место заняла футбольный клуб «Гагра» и третье — футбольный клуб «Афон». То, что касается кубка, у нас также были по зонам, по три команды. Вчера была финальная игра. Футбольный клуб «Нарт» выиграл у футбольного клуба «Рица» 4:0. Хочу сказать и пожелать футбольному клубу «Нарту» такой же хорошей игры, футбольному клубу «Рица» такой же тоже прекрасной игры. Ну, пришли немало зрителей, им было интересно. Больше всего нас радует сегодня, что в детском чемпионате у нас участвует 48 команд. Всего детей сегодня занимается по Федерации футбола 700 детей. Ачемпионат ирласны иахьхыркәшахаз зыдҳәалоу Аԥснытәи акоманда аҽеиҵгарақәа рзы иаҳа ирацәаны аамҭа рыҭара ауп. Дара рхы аладырхәуеит Европатәи ашьапылампылтә чемпионат. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа еидызкыло ашьапылампыл асразы ачемпионат, мамзаргьы КОНИФА ҳәа изышьҭоу, еиҿкаахоит Ашьхатә Ҟарабах ҳа ҳҭнықалақь Степанакерт. Европа ачемпионат рхы аладырхәуеит 12 команда, Аԥсны назлоу. Акомандақәа еихшоуп ԥшь-гәыԥкны. Ҳтәыла алашәеит агәыԥ Б. Урҭ ирыцыхәмаруеит Аграфра Ниццеи Чамериеи ркомандақәа. Конечно, фаворитами турнира является команда хозяин, команда Арцах, безусловно, фаворит номер один. Потом команда Западной Армении, команда Падани, они чемпионы Европы, действующие на сегодняшний день. Я думаю, они тоже будут именно той командой, которая будет бороться за золотые медали. Очень надеюсь и верю в это, иначе бы мы, наверное, этим всем не занимались бы. Назову нашу сборную, потому что нам всем очень хочется, и мы очень на это надеемся, и, конечно же, все в это верим. Мы тоже приложим максимум усилий, чтобы оказаться в числе тех, которые будут победителями. Ашьапылампыл азы Европа ачемпионат рҽаладырхәраны иҟоуп 20-ҩык, урҭ рахьтә 18-ҩык ашьапылампыласыҩцәа, ҩыџьа амбахьчаҩцәа. Ахәмарыҩцәа рыхьӡқәа еилкаахоит ачемпионат ахь идәықәлаанӡа мышқәак шагу. Аԥсны ахьӡ ҭызгаша ахәмарыҩцәа аҽеизгарақәа ирылагеит, Динамо астадион аҟны мышкахьы ҩынтә рҽазыҟарҵоит. Наверняка будет какая-то тёмная лошадка, на любых турнирах она появляется, ну, на такого подобного рода форумах спортивных всегда есть какая-то команда, которая может выстрелить. Поэтому сложно на самом деле делать какой-то прогноз. Как мы все знаем, прогнозы — дело неблагодарное. Поэтому всё покажет сам турнир. Аԥснытәи акоманда КОНИФА 2019 Европатәи ашьапылампылтә чемпионат аҽалархәразы Шәачантәи Ереванҟа иԥрыроуп. Анаҩс уантәи ф-сааҭк инарзынаԥшуа автобусла амҩа иқәзаауеит Ашьхатә Ҟарабахынӡа. Аԥснытәи акоманда раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥнагоит рашәарамза 2 рзы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Александр Чернов, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашоура ҟалоит. Уахынла 18-27, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган.